Къэпсалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэр. Журналист цӏэрыӏуэ Адзын Мухьэмэд. Псэужамэ, нобэ и ныбжьыр илъэс блыщӏрэ тхурэ ирикъуну щытат. Абы и фэеплъу фи пащхьэ идолъхьэ илъэс хыщӏ щрикъуам тедухуауэ щыта программэр. Ар къыхэтхащ ди телерадиокомпанием и гъэтӏылъыпӏэм. Щыттхар минитӏрэ блы гъэращ. Мис мыпхуэдэ махуэщ радиом и лэжьакӏуэм сытым щыгъуи къыхудэхуэр. Увыӏэгъуэ имыӏэу псалъэм елэжьын, ар едэӏухэм гурыӏуэгъуэ ящыгъэхъун, аращ Адзын Мухьэмэд и къалэн нэхъыщхьэу и пащхьэ ирилъхьэжыр. Мы пэш ӏэхуитлъэхуитым, радиом и адыгэ редакцэм и унафэщӏ ӏэнатӏэм къекӏуэлӏэн ипэ, гъуэгуанэфӏ къикӏуащ абы. Черкесск педучилищэмрэ Карачаевск дэт институтымрэ къиухын, Малый Зеленчук, Али-Бэрдыкъуэ еджапӏэхэм щегъэджэн, Хьэбэз щыӏэ щӏэныгъэ обществэм щылэжьэн, Шэшэным илъэс бжыгъэкӏэ щыӏэн, ахэращ Мухьэмэд журналистикэм хыхьэн ипэ и гъащӏэу щытар. Ар икӏи иужькӏэ лъабжьэ хуэхъужащ Ленин нур газетым щащтэм. Филологие щӏэныгъэмрэ педагогие лэжьыгъэмрэ тхэным хуабжьу дэӏэпыкъуэгъу хуэхъуащ. Япэрауэ сщӏэкъым сэ егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэр къыщӏыхэсхар. Сщӏэкъым, сабийхэр фӏыуэ слъагъуу арагъэнт, ауэ журналистикэри нэхъыфӏыжу слъагъут. Журналист, журналистикэ жыхуаӏэ псалъэм и гурыӏуэгъуэр ар зэхэтхатэкъым газетым сыкъэтхэн щыщӏэздзам щыгъуэ. Япэ дыдэу соцӏыхуж мис ди гъунэгъу гуэрым и жэмым шкӏитӏ къилъхуауэ щытати, абы теухуауэ хъыбар къэстхауэ щыта. Апщыгъуэм етӏуанэ классым сыхэст. Иужькӏэ цы зыщӏхэм теухуауэ Пхъэш Муӏэед тхьэмыщкӏэмрэ сэрэ дызэхэту урысыбзэкӏэ урыс газетым къэттхауэ щыта. Цыщ жыхуаӏэр урыскӏэ зэрыжытӏэныр дымыцӏыхуу, цы къэзыщ цӏыхухэр жытӏэурэ урысыбзэкӏэ ттхыурэ апхуэдэурэ къэттхауэ щыта. Иужькӏэ газетым уэ ди хъыбарыр къыщытехуэм щыгъуэ къэтцӏыхуа цыщыр урыскӏэ зэрыжаӏэр. Нтӏэ зэрахъуэкӏыжа, ягурыӏуэу ттхати, зэрахъуэкӏыжа. Бзэри апхуэдэу щӏэдмыцӏыхур арат, апщыгъуэм первэ ныкъуэ щыӏэт. Абы щыщӏэдзауэ еплӏанэ классыр къэдухыхукӏэ урысыбзэмрэ урыскӏэ еджэнымрэ мыхъумэ адрей предметхэр адыгэбзэкӏэ дджыт. Урысыбзэр апхуэдэу тцӏыхутэкъым. Арауэ къыщӏэкӏынт мы псалъэри дымыцӏыхуу щӏэттхар. Мис абы къыщегъэжьауэ газетым пыщӏэныгъэ сиӏэу сыкъатхэу сыту сыщыта. Абы папщӏэкӏэ сщӏэкъым, нэхъ къыхэсхыныр сымыцӏыхуу сыщыта, егъэджакӏуэу сыщытынрэ журналист зысщӏынрэ. Лэжьыгъэр сыт ищӏысу щытми, сыт хуэдэ щӏэныгъэ уиӏэу щытми, ӏэнатӏэм ущыпэрыувэкӏэ, ухуэныкъуэщ гъуэгугъэлъагъуэ, егъэджакӏуэ, узыдэплъеин цӏыху. Адзынми нобэ зи цӏэ къриӏуэн мымащӏэ зэриӏэм ирогушхуэ. Хуабжьу срогушхуэ икӏи сроин. Газетым сыщыӏухьам щыгъуэ журналист пажэхэу, адыгэ журналистикэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъахэу Бахътыр Исмэхьил, Хьэгъундокъуэ Рэмэзан, Мамхэгъ Жыхьэбэн, Шурдым Кушыку, Брат Хьэбас сымэ сазэрыдэлэжьар. Мис ахэм дерс куэд къызата. Псом хуэмыдэу къыздэӏэпыкъуа Хьэгъундокъуэ Рэмэзанрэ Бахътыр Исмэхьилрэ. Исмэхьил япэ дыдэ сыщыӏухьам щыгъуэ къызжиӏауэ щыта, апщыгъуэм критикэр куэду ттхыт, шыбжийхэр теддзэт газетым, жэуапхэр къыдатыжт, ӏуэху зэрахьэт абыкӏэ. Мыхъумыщӏагъэ къэхъумэ, унагъуэм де, гъэсэныгъэм де ахэм дытепсэлъыхьу, апхуэдэу ттхыти къызжиӏауэ щыта. Мухьэмэд жиӏа, Дагъуэу пцӏыху псори умытхыу, зыгуэрэ къэгъанэ, къыпщхьэпэжыну псори умытх, жери. Иужькӏэ Къардэн Мухьэмэд ди редактор хъуауэ Псэукӏэ-Дахэ щыщ унагъуэ гуэрым сытетхыхьауэ щыта. Сабий цӏыкӏу, хъыджэбз цӏыкӏу, мазэ нэхъ имыныбжьу, зэхэзедзэн хъуауэ щыта. Енэшхуэ-едэшхуэм ящтэн ямыдэу, и анэр сымаджэу сымаджэщым щӏэхуауэ, Сабий быдзафэр зыӏыгъын ямыгъуэту, даже и адэм и шыпхъум сабий иӏэу, сабий игъашхэрэ пэткӏэ, ерагъыу елъэӏури зы жэщрэ зы махуэрэ ирагъэӏыгъауэ щыта сабийр. Мис абы теухуауэ газет напэкӏуэцӏ зэӏухам и лъабжьэм щӏэту. материалышхуэ естауэ щыта. Иджы абы къикӏщ аби мо сызытетхыхьа лъэпкъым уэ улӏ сэ сылӏ жысӏахэр нэкӏуа редакцэм. Редакторым дей щӏыхьэри, ирекӏуэкӏыу щысхэу сэри сыщӏыхьэ я пащхьэм ситӏысхьэри, пцӏыщ зэфэзэщу и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс уэ птхар, жаӏэ. Псори жаӏэнур жезгъэӏэщ аби, фэ жыфӏэнур вуха, дыуха, нтӏэ апщыгъуэ абыкӏэ арэзы фыщымыхъуакӏэ, мис мыри, мыри, мыри хэзгъэхьэнщи, иджыри зэ стхыжынщ жысӏэм щыгъуэ, кхъыӏэ дынолъэӏуахэри умытх, итӏанэ ди напэр ӏей дыдэу текӏыну. Псори тэрэзщ, псори тэрэзу птха, псори пэжщ. Дэ зэдгъэзэхуэжынщ, жари щӏэкӏыжауэ щыта. Мис абдежым Исмэхьил къызитауэ щыта чэнджэщыр апхуэдэу сэбэп къысхуэхъуа икӏи а зэракъым зэрыхъуар, куэдрэ хъуащ апхуэдэу. Мухьэмэд егъэджакӏуэу щыщытами, творчествэм зэрызритри, нэхъыбэу адыгэбзэщ зэрыригъэджари зэрытхэри. Икӏи гу лъыптэу фӏыуи къохъулӏэ, анэдэлъхубзэр пшынэу егъэбзэрабзэр. Иджыпсту Урысыбзэр мыӏейуэ сцӏыху хуэдэуи зыкъысщохъуж, ауэ фӏы дыдэу соцӏыху жоуэ жысӏэкъым. Дауэ сымыцӏыхуми, сыт хуэдэ бзэ сымыцӏыхуми, си бзэкӏэ гупсэхуу сызэрыпсалъэр нэхъ сигу ирохь. Сэ къызэдэӏухэм си бзэкӏэ сызыхуейр яжызоӏэф, си гухэлъ яжызоӏэф. Сызэпсалъэ си дэӏуэгъухэм сакъыгуроӏуэ, сызэхах. Ар хуабжьу си гуапэ. Си гуапэ мэхъу эфирым згъэхьэзыра материалыр Икӏын имыух щӏыкӏэ телефонкӏэ къыщеуэ щыӏэ, мыр дигу ирихьа, мыр мыпхуэдэу щытщ, мыр фӏыщ, мыр мыпхуэдэу тхуэщӏ. Иджыри зэ къытхутегъэзэж жауэ къыщызэлъэӏу щыӏэхэр. Мис абыхэм нэхъри сагъэгушхуэ. Нэгъуэщӏыбзэкӏэ дауэ умыпсалъэми, дауэ жумыӏэми, цӏыхум и гупсысэр къызэрежьэр езым и бзэра. А уэ уи бзэкӏэ жыпӏэфыну псор Сыт хуэдэу иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, нэгъуэщӏыбзэр фӏыуэ умыцӏыхуми, фӏыуэ умылъагъуми, уи бзэкӏэ жыпӏэфыну узыхуей псори нэгъуэщӏыбзэкӏэ пхужыӏэнукъым. Абы папщӏэкӏэ сэ иджыпсту нэгъуэщӏыбзэкӏэ гупсэхугъуэ згъуэтынут нэхъыфӏу жэуэ схужыӏэнукъым. Уи бзэкӏэ бгъуэт гупсэхугъуэм нэхърэ нэхъ гупсэхугъуэфӏ щыӏэкъым. Адзыным фӏыщэу илъагъу и бзэмкӏэ тыгъэхэр здищӏ радиом и нобэм и ӏуэхур зытетыр хьэлъэщ. Кӏапсэкӏэ ӏу радиор мащӏэ дыдэ хъуащ. Едэӏухэри аращ, лажьэхэри зэманри ягъэмэщӏащ. Абы къыпэмынэу, редакцэм и къалэныр нэсу зэфӏех. Сыт щыгъуи къадэӏухэр яӏэщи, къопсалъэ зэпыт. Аращи, эфирым щыӏу дэтхэнэ псалъэри дыщэм и уасэщ. Радиор къэралым ейуэ щыщыткӏэ нэхъыщхьэр къэралым и ӏуэхур къэбгъэлъэгъуэнра, къэралым и лэжьыгъэр къэбгъэлъэгъуэнра, властым зэфӏих ӏуэхухэр къэбгъэлъэгъуэнра, цӏыхухэм уатепсэлъыхьынращи, ар мыӏейуэ къыдэхъулӏэ хуэдэу солъытэ. Сыту жыпӏэмэ, гъащӏэм и лъэныкъуэ псори ди къару къызэрихькӏэ, зэман мащӏэ диӏэмкӏи, лэжьакӏуэ мащӏэ дызэрыхъумкӏи ди къару къызэрихькӏэ къызэрыдубыдыным, къызэрыдгъэлъэгъуэным, цӏыхухэм зэрыжетӏэным дыпылъщ. Абыкӏэ си лэжьэгъухэм гукъанэ яхуэсщӏ. Адзын Мухьэмэд июним и пщыкӏутхум илъэс хыщӏ ирикъуащ. Адыгэм лъэпкъ къупщхьэжь жыхуаӏэ ныбжьым нэсащ икӏи и ӏыхьлыхэр, къызыщалъхуа Али-Бэрдыкъуэ къуажэр, и адэжь пщӏантӏэр, Адииху лъапэ, нобэ псори къыщогуфӏыкӏ, ӏэплӏэкӏэ ирагъэблагъэ. Дэри дыщогуфӏыкӏыр, Алыхьым иригъэфӏакӏуэ. И акъылри Алыхьым нэхъри хигъахъуэу, цӏыхури къыщытхъуу псэуным ящыщ Алыхьым ищӏ. Дрогушхуэ ди шынэхъыщӏэм, тщогуфӏыкӏ, дэ дызэрелъэӏуращи, и сабийкӏи и щхьэкӏи Алыхьым гъащӏэр насыпрэ зритыным ящыщ ищӏ. Мухьэмэд усэ зэритхыр зыцӏыху, абы и къалэмыпэм къыщӏэкӏахэм еджа дэтхэнэми нэӏурыт щохъу авторым и гъащӏэр. Езыр къэтӏысу къыбжиӏэж хуэдэщ гъащӏэ мытынш зэриӏар, хэщӏыныгъэр я куэдурэ я гур къутаурэ къызэрекӏуэкӏар. Апхуэдэуи и гущӏэм щӏэлъщ мы бгы дахащэу сабиигъуэр здрихьэкӏа Бэчбии. Си лъэпкъыу уардэм ущӏыгъуу гъуэгуанэ кӏыхь уэ къэпкӏуащ. Гӏэзабыр уи пэщӏэщӏэгъуу кӏуэдыпӏэ уэ уитыгъащ. Хуэмыхьу птелъыр бэлыхьу бгы гъуанэ щӏигъэкӏа нэпсыр мыгъущыжауэ иджыри къуэладжэ дамэм щопсыпсыр. Инжыдж и псыхъуэр зи гущэу, чэщанэ куэщӏыр зи щхьэнтэ, Зи губгъуэ бгъуэщӏхэр беищэу, зи щӏыхьыр дэни щалъытэ. Утелъыджащэщ си лъахэ, уи мэзхэм, бгыхэм, аузхэм, сӏэпахыу сигу яхуэмащӏэр, сахьэхур псэкӏэ сэ ахэм. Сытетмэ ди Хьэтикъуащхьэ, къысхуащӏыр ӏэплӏэ сэ бгыхэм, сыдэкӏмэ Бжьакъуэжьыкъуащхьэ, сахьэху Инжыдж и толъкъунхэм. Уи щӏыхьыр лъагэу яӏэту уэ бын хъарзынэ къыпщӏохъуэр. Темыкӏыу мардэ нэмысым мэпсэухэ хъищэ пхуаӏуатэу. Уи цӏыхухэм хуэдэу слъэгъуакъым нэмыс зи бащэу гуащӏафӏэ, зи бын уэр хуэдэу щӏыкӏафӏэ, зи адыгагъэр зыгъафӏэ. Къыпхуопсыр гуапэу уэ дыгъэр, къыпхуошхыр ену уэшх щабэ. Къыбдохъури ӏуэхуу ебгъажьэр, тхуэпсэу уэ плъэкӏыу нэхъыбэ. Мухьэмэд, мы дыздэщыӏэ щӏыпӏэм сыт и фӏэщыгъэцӏэ, сыт хуэдэ гукъэкӏыжхэр къыпхуигъэушрэ? Мыр Бэчбеишхуэ ущыдыхьэкӏэ Къущхьэ памцӏэ жыхуаӏэращ мыр, мыдей дыздэщысыр. Мо и лъэщӏаӏуэкӏэ мис мо иӏэр ӏуащхьэ Бэгужькӏэ деджэу щыта. Ди сабийгъуэм дита мис мыбыхэм дыщыджэгуу. Иджыпсту мис мыбыкӏэ джабэм къыкӏэрытӏысхьауэ плъагъур зыри кӏэрыстэкъым. Адэ нэс. Мыдежыр шкӏэхъупӏэу, бжэн чыцӏ щыдгъэхъуу апхуэдэу бгыхэм диту щыта. ӏэджэри къэхъуа. Ди гъунэгъу дадэ псэуа Жу Джэрий жари. Абы и бжэн хъуныр фӏыуэ илъагъут. Арщхьэкӏэ ныбжь иӏэт, езым хуэгъэхъутэкъыми, и бжэнхэр дэдейм къыхигъэхьурэ згъэхъут гъэмахуэу. Махуэ псом бжэным уащыхэткӏэ, ущысабийкӏэ, умэжалӏэ, ушхэн хуей. Гъуэмылэ къыздэтщтэтэкъым. Щӏакхъуэ такъыр къатщтэти, бжэнхэр ӏэсэт. Дащӏэфурэ, щӏакхъуэр дэтшхыурэ шэджагъуашхэ тщӏыуэ апхуэдэу мис мыдейхэм дита. Бэчбей цӏыкӏу, Бэчбеишхуэ, Хьэтокъуэ, бгы гъэуар. Япэм цӏыхухэм дэ апщыгъуэм газ яӏэтэкъым, къуажэм свет яӏэтэкъым. Псори плӏэӏукӏэ мэзым къитхрати, школ нэужьым дыкъакӏуэурэ мэзхъумэхэм дыкърахуэкӏыу яфӏэддыгъуурэ пхъэ тхьыуэ щытахэм. Апщыгъуэм хьэблэ щӏалэ цӏыкӏухэр дызэхуэст, сэ сщӏэрэ. Мэзым дыкӏуэнуми дызэщӏыгъут, дыджэгунуми дызэщӏыгъут. Апхуэдэу дызэхэтурэ дыкъэхъуахэ, иджы а сабиигъуэм къыщежьа ди зэныбжьэгъугъэр нобэр къыздэсым цӏыхухэм зэдэтӏыгъыу апхуэдэу дыщытщ дыкъызэдэхъуахэм. Ирехъу журналистикэ, ирехъу усыгъэ, творчествэр ар цӏыхум и дунейщ. Мухьэмэди и дунейм хеубыдэ радиом щигъэхьэзыр и дэтхэнэ тыгъэри, газетым къытригъадзэ тхыгъэри, усэри, тхылъри. Творчествэр къапщтэмэ, пэжыр жыпӏэнумэ, газетым лэжьэн щӏэздза нэужькӏэ сыхуежьат прозэкӏэ, япэщӏыкӏэ очерк жанрымкӏэ зыгуэрхэр стхыуэ щӏэздзат. Пэжым ухуеймэ, зыкъомым лъакъуэфӏэгъанэ къысхуащӏа. Стхыр мыхъуу жаӏэу, зэрыстхар мыхъуу жаӏэу. Очерк жэуэ тестхэмэ, нэгъуэщӏым е цӏыхуфӏым папщӏэ, е цӏыхур зыгъэдахэр и лэжьыгъэрщ жаӏэу рубрикэр апхуэдэу зэрахъуэкӏыжурэ зыкъомрэ къекӏуэкӏа. Ауэ зэи сыкӏэрыкӏакъым тхэным, творчествэм сыкӏэрыкӏакъым. Япэрауэ, газетым лэжьэн щӏэздза къудейуэ сабий усэ цӏыкӏуитӏ стхауэ щыта. Япэр Тхьэм нэхъыжьхэм я нэмысыр ин ищӏ, щӏалэ къыщыхъуам щыгъуэ си щӏалэ жэуэ усэ стхауэ щытащ. Абы иужькӏэ бжьыхьэ жэуэ бжьыхьэм теухуауэ зы усэ цӏыкӏу стха. Иджы ар сборникым ирагъэувэну тепсэлъыхьыну адыгэ тхакӏуэхэм я секцэм дес дыщӏэсу. Пэжыр жыпӏэнумэ, тхакӏуэхэм ящыщу зым тегушхуэу-щэ, уситӏым я зым мис мыр фӏы хъуа хъунущ жэуэ жаӏакъым. Апщыгъуэм секцэм и унафэщӏыр Кхъуэхъу Цуцэ тхьэмыщкӏэрати, абы и дей чэзур щынэсым щыгъуэ Си щӏалэ жыхуиӏэ усэм къыщытхъуа. Гъэсэныгъэ мыхьэнэ иӏэ сабийхэм ящхьэпэну хъарзынэщ мыр хэгъэхьэн хуейщ, жиӏэри. Иджы а секцэм и лэжьыгъэр духа нэужькӏэ, сщӏэкъым адрейхэм зэрызахуигъазэу щытар, ауэ Кхъуэхъу Цуцэ тхьэмыщкӏэ уэ щӏалэфӏ жиӏэурэ зыкъысхуигъазэт. Лэжьэн яухщ аби уэ щӏалэфӏ жиӏэу уэ къанэ, жиӏа. Сынопсэлъэну сыхуейщ, жиӏэри. Иджы сэ сызэгупсысар ара. Мы къызэмыхъулӏахэм папщӏэкӏэ тӏэкӏу къызэгиину, тӏэкӏу къызэшхыдэну арагъэн мыр жысӏэ. Езымрэ сэрэ пэшым дыкъыщӏэнэри, уэ щӏалэфӏ, жиӏа, уэ гъуэгу хьэлъэ, гъуэгу гугъу къызэрыхэпхар къыбгурыӏуэрэ, жиӏа. Нэсу къызгурыӏуэу къыщӏэкӏынкъым щыжысӏэм щыгъуэ, атӏэ, тӏасэ, жиӏа, Тхэн зэ щӏэбдзэмэ, жиӏа, ар узщ, жиӏа. ӏэпкълъэпкъ узыр ягъэхъуж, ауэ тхэн узыр яхуэмыгъэхъуж узщ, жиӏа. Абы сыт щыгъуи урисымаджэну икӏи зэпымыууэ утхэн хуей. Зыгуэрэ къыпхэкӏыну ухуеймэ, зыгуэрэ птхыну ухуеймэ, зы жэщ уи щхьэр пӏэщхьагъ хуумыхь, сатырэ 90 нэхъ нэмыӏэми умытхауэ, жери. Кхъуэхъу Цуцэ ӏуэхум сытригъэгушхуа. Абдера къыщыщӏэздзари. Азей Мухьэмэд нэхъыбэу зэрацӏыхур зауэм теухуа тхыгъэ куэд и ӏэдакъэм къызэрыщӏэкӏаращ. А темэм зыщӏыхуигъазэм и щхьэусыгъуэу мыращ езым жиӏэр. Мыдей щыпсэу адыгэ тхакӏуэхэм я дей зауэм теухуа темэр къэзыӏэтыр мащӏэ. Зауэм тепсэлъыхьыр мащӏэ. Пэжщ, Брат Хьэбас иӏэщ. Хахуэм и вагъуэр ужьыхкъым жоуэ Хьэбэч Умар триухуар. А зыр щымыхъукӏэ, адрейр мис мыдей зауэр щекӏуэкӏым щыгъуэ тылым зэрыщыӏам, тылым гугъу зэрехьа сытхэм теухуауэ щыӏэщ. Ауэ адэ партизану щытауэ, зауэм ӏутауэ абы теухуауэ тхыгъэу диӏэр мащӏэти. Абы нэхъ зетамэ нэхъыфӏт, а темэр зыми къигъэлъагъуэкъыми, ар сэ къэзгъэлъэгъуэнщ жысӏэри, абы яужь сихьэри, ахэмкӏэ къыщӏэздза тхэн. Ди Къэрэшей-Шэрджэсым дей военкому лэжьа, зауэм и лъэхъэнэм военный журналисту лэжьа, пенсием кӏуа нэужькӏи зэи мыувыӏэу тхэуэ щыта Нежинский Валентин. Иджы абы сэ материал гуэрхэр сиӏэщ, жиӏа Хьэбэч Умар теухуауэ. Уэри зыгуэрхэр уиӏэщи, зэхэдгъалъхьи, дызэщӏыгъуу повесть дыгъэтх, жиӏэ. Уахътыншэм и гъуэгу жоуэ къыдэдгъэкӏа. Абы сигу къегъэкӏыж аргуэру Кхъуэхъу Цуцэ. Апщыгъуэми арат секцэм и унафэщӏри, уэ щӏалэфӏ, жиӏа, уэ уи ӏэрытхым сэ седжакъыми, къызэптын, жиӏа. Тхакӏуэхэм я союзым сыкъикӏыжауэ сыныблокӏыжри, печатым и унэм кӏауэ къыщӏэх, жери къыщӏэсхри ӏэрытхыр еста. Я щӏалэгъуэм Кхъуэхъу Цуцэрэ Хьэбэч Умаррэ педучилищэм зэдеджахэ. Умар комсомольскэ организацэм и секретару щыта. И инагъкӏэ мылъагэми, щӏалэ, ну, лъэкӏ иӏэу, унафэщӏыфу, цӏыхухэр игъэдэӏуфу апхуэдэу щыта Умар. Иджы ахэр псори игу къэкӏыжа, мо и щӏалэгъуэр игу къэкӏыжри, и кӏэм щыдухым апхуэдэ псалъэ хэтт мыпхуэдэу. Апхуэдизу Умар гъунэгъу дыхуэхъуащи, Дытӏысми къыддотӏыс, дышхэми къыддошхэ, дыгъуэлъми къыддогъуэлъ, дыкъэтэджми къыддотэдж, жоуэ апхуэдэу хэтти, мис ар дахэӏейуэ жыпӏа, мис ар мыпхуэдэу жыпӏа. Псом хуэмыдэу мис абы гупсысэм сыхидзащ, жери. Мис апхуэдэу тепсэлъыхьщ абы я тхылъыр 1792 гъэм Черкесск дей къыдэкӏауэ щыта. Стхауэ, тхылъу къыдэкӏын хуейуэ, Тхылъ тедзапӏэм щӏэлъщ. Лъагъуэ гугъухэмкӏэ жоуэ фӏэсщауэ повесть. Ар Хьэбэз щыщ, Белоруссием и партизану щыта Сидакъ Билал теухуа. Щӏалэ хъарзынэ лӏыгъэ хэлъу зэуауэ, лӏыгъэ хэлъуи къэкӏуэжа нэужь лэжьауэ апхуэдэ щӏалэхэр. Иджы мис а иджыпсту жыхуэсӏа повестымрэ Цӏыху гъащӏэхэмрэ жоуэ очерк тӏощӏрэ пщӏырэм нэблагъэ хуэдиз иту мы гъэм къыдэкӏын хуея си тхылъыр. Ари къыдэмыкӏауэ щылъщ. Абы къинэмыщӏауэ Югославием и лӏыхъужь, и цӏыхубэ лӏыхъужь, и лӏыхъужь къудейкъым. Югославием и Нагъыщэ нэхъыщхьэ дыдэм хуэдэу орденищ зиӏэ, абы и медаль къызэрата, дэ ди советыдзэм хэту щызауэм щыгъуэ За отвагу медаль къратауэ, Вагъуэ Плъыжь орден къратауэ апхуэдэу щыт, Хьэжым Адэмей теухуауэ. Абы и лӏыгъэм и къекӏуэкӏыкӏам, бэлыхьу телъам. Къызэрыкӏуэ партизану Югославием зэуэн щӏидзэри. Югославием и щхьэхуитщӏыж армэм и батальоным и командиру зауэр иуха. Мыдей къанэ уедгъэджэну, академиери къодгъэухыну, унагъуи уэдгъэщӏэну, удгъэпсэуну, умыкӏуэж жаӏэурэ лӏыгъэкӏэ къыкӏэрыщӏауэрэ, сэ си хэкум анэ сиӏэ, шыпхъухэр сиӏэ, ахэм я дей сыкӏуэжын хуейщ, жери къэкӏуэжри, мазэ нэхъ дэмысу гъэр ухъуащ, гъэру ущытащ, жари яубыдщ аби илъэсихкӏэ хьэпсэм иса. Норильск километрибгъукӏэ пэжыжьэу иджы полустанок иӏэщ, Хьэжымым и цӏэри зэрихьу. Абдей гъуэгу зыгъэтӏылъахэм, гъущӏ гъуэгу зыхэт зыщӏахэм я гъусэу щыта. Мис абы теухуауэ повесть щыӏэщ. Творческэ цӏыхум лъэныкъуэ куэдкӏэ зыкъегъэлъагъуэ. Мухьэмэди газетым щылэжьа зэманым нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуэми дихьэхауэ щытащ, Нарт уэрэджыӏэ гупым хэтащ. Щӏалэ пщыкӏух дыхэтт, зы пшынауэ диӏэт. Лэжьэгъуэ зэманыр духа нэужь пщыхьэщхьэ къэскӏэ дыкӏуэурэ репетицэ едгъэкӏуэкӏт. Гъэщӏэгъуэныр ара, а уэрэд жыӏэным дызэхуишэсар зэуэ дызэгурыӏуа. Ди репертуарри дэгъуэу зэхэдгъэува, псори зэдгъэзахуэщ аби. Япэ ди унафэщӏу щытам цӏыхум дахигъэхьэн идэтэкъым. Мыр хъуакъым, иджыри фыхьэзыркъым, жиӏэурэ апхуэдэу екӏуэкӏыурэ сщӏэкъым, адыгэм де зэрыхъур арати, тӏэкӏу дызэмызэгъ хъущ аби ди унафэщӏыр ӏукӏыжри, нэгъуэщӏ унафэщӏ диӏэ хъури, ну, дэри дыхуейт, тхузэфӏэкӏыр цӏыхум ядгъэлъагъуну, цӏыхур къызэрытпэгъуэкӏыр дэри тлъагъуну дыхуейти. Концерткӏэ дежьэри Хьэбэз зыщыдгъэлъэгъуа. Ну, къызэрыщӏидзу чэзукӏэ зэрекӏуэкӏар тэмэму сщӏэжкъым, ауэ Хьэбэз зыщыдгъэлъэгъуа, Зеикъуэ зыщыдгъэлъэгъуа, Куэшхьэблэ тӏэу зыщыдгъэлъэгъуа, Эрсакон зыщыдгъэлъэгъуа, Черкесск де мызэ-мытӏэу зыдгъэлъэгъуа, телевидениеми ттрихри къитыжауэ щыта. Къэбэрдейм Алътуд жыхуаӏэ къуажэм дыкӏуэри, абыи концерт щытта. Абдеи хуабжьу даӏэта. Илъэс иримыкъум цӏыхубэ ансамбль къытфӏаща. Адзын Мухьэмэд и блэкӏам зэфӏиха ӏуэхугъуэхэр, лъэпкъым хуилэжьахэр псыхэкӏуадэ хъуакъым. Къыхуагъэфэщащ абы щӏыхьыцӏи, щытхъу тхылъи, саугъэти. Ауэ псом нэхърэ нэхъ лъапӏэщ цӏыхум абы и хъэтӏыр къызэрацӏыхужыр. Адэ жыпӏэмэ, Мащӏэ, мащӏэ къикӏыр абы зэрыгъащӏэу хузэфӏэкӏрэ хуэщӏэрэ куэд, куэдкӏэ къыддэӏэпыкъуа, куэдкӏэ къытпылъа, нобэ нэси къытпылъщ икӏи гъащӏэм дызэгупсысарэ, гъащӏэм къыдэхъулӏэну дызыхуеярэ, еджэнкӏэ, псэункӏэ, лэжьапӏэкӏэ, псомкӏи къыддэӏэпыкъуа жыпӏэ хъуну. Дыздеджэну дыздыхуеям дыщӏыхьэфыным щхьэ, деджэфыным щхьэ куэдкӏэ къыддэӏэпыкъуа. Сыт хуэдэ ӏуэхукӏи зыхуомыгъазэмэ, сыт хуэдэ ӏуэхукӏи убгъэдэмыхьэмэ, зэи хьэуэ жоуэ жиӏакъым икӏи гу щабэу къытхущыти, хьэуи жиӏэфынукъым. Ар сэ зыракъым жызыӏэнур, ахуэдэу ӏыхьлыкӏи ныбжьэгъукӏи сэ сызэрегупсысымкӏэ арагъэн къызэрыхущытынухэри хужаӏэнури. Мухьэмэд и быным гугъу зэрадехьам къыпэкӏуащ нобэ зэрыгушхуэн, и щхьэр лъагэу зэрилъагъужынхэу къызэрыщӏэувар. Ахьмэдрэ Анжелэрэ ищхьэ еджапӏэхэр щытхъу пылъу къаухри, ӏэнатӏэфӏхэр зрагъэгъуэтауэ мэлажьэр. Ланэ мы гъэм колледжыр къиухауэ и щӏэныгъэм адэкӏэ пищэну пылъщ. Лэжьэгъуэ зэманыр зэфӏэкӏауэ унагъуэр пщыхьэщхьэкӏэ мыпхуэдэу къызэхуосыжри, щхьэж махуэр зэригъэкӏуамкӏи зэдогуашэхэр. Мухьэмэд щӏыбагъ тынш зэриӏэм адэкӏи гукъыдэж къыхелъхьэр, щӏэджыкӏакӏуэм нэгъуэщӏ тхылъхэр и дапхъэм къыхухигъэхъуэну. Фэ федэӏуащ ди телерадиокомпанием и гъэтӏылъыпӏэм къыхэтха тыгъэм. Ар зытеухуауэ щытар журналист цӏэрыӏуэ Адзын Мухьэмэд и фэеплъыращ. Фэ федэӏуащ Цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.